خوتي؟ J'espère راكم bien. Alors اليوم كيما قلت لكم، كيما وعدتكم، فيديو ليكم pour les abonnés، pour les fans de YouTube، de la page. دايمت فيه les transformations تاعكم، ça veut dire كي كنتو كي وليتو، pour vous motiver. كاين اللي عنده des chaînes YouTube، كاين اللي عنده انستغرام ولا. Alors دخلوا lien ولا شوفوا les photos اللي راح نديرهم تاع les réseaux sociaux تاعهم. Mais قبل ما ندخلوا les vidéos، اليوم جبت لكم حاجة spéciale بزاف راح تعجبكم وتستحقوها. Les sportifs راح يسحقوها، les intéressés bien sûr. Un livre ها هو. Normalement هاد la personne راكو déjà تعرفوها، بالك راكو شفتوها في quelques vidéos من la chaîne YouTube تاعي. هاد la personne سموه محمد اروان، c'est un champion، champion d'Afrique plusieurs fois، champion d'Algérie plusieurs fois، normalement champion même du monde une fois ولا في ال powerlifting. تكونوا تعرفوه. اللي ما يعرفهش يدخل la chaîne YouTube تاعه، يلقى تما بزاف صوالح. هاد ال livre تلقوا فيه كاع اللي خاصكم، كاع الصوالح اللي تسحقوهم تلقوهم هنا. Par exemple راه داير هنا شحال من chapitre. ال chapitre الاول داير فيه son histoire، كيما نقولوا كيفاه بدا من ال zéro، كيفاه حتى ولا un champion d'Afrique، champion du monde، كيفاه وصل من ال zéro، كيما يقول لك from zero to hero، كيفاه وصل وش دار، pour vous motiver. هذه فيها motivation، histoire مليحه، بنادم يدي منها بزاف صوالح. Chapitre 2 داير des conseils، داير 100 conseils، داير كلشي على nutrition، entraînement، le repos، داير كلشي، كاع الصوالح اللي تحقوهم تلقوهم تما. عاود chapitre 3 normalement داير هضر على les compléments alimentaires. عاود chapitre 4 ولا هضر على le dopage. Ça veut dire تلاقوا فيه كلشي، وداير même les programmes d'entraînement différents، كيما نقولوا داير شحال من méthode، وداير على كاع les catégories تاع الناس، soit débutants، كي نقولوا حنا ماشي amateur، تاع plate، تاع PS، تاع plate، يا ربي كي نقول هكذا تلفت لي. تلقوا فيه كلش، programme تاع 4 séances par semaine، programme تاع powerlifting، débutants niveau 1, les athlètes débutants niveau 2, les athlètes débutants niveau 3 et intermédiaire. Parce que انا خاطيني français، كان ب l'anglais ولا بالك نقول هكا. Ça veut dire les niveaux تاعهم شوية متوسط ثاني، niveau 1، niveau 2، عاود تاليه pro. Ça y est، ça veut dire les بنادم واصل وعنده corps شباب وعنده une force et tout وينجم يتبع هاد ال programme. شوف داير لكم شحال méthode، داير لكم بزاف صوالح. ها داير les exercices، كاع les exercices de base، كل واحد وش يخدم، فاش ينفعكم، كي دير تخدمه. داير تاني يهضر على la coupe تاع powerlifting ومانيش عارف، les détails كيفاه تدخلوا et tout. المهم هاد ال livre، هاد ال livre راه عندي، سموه Force et victoire، Force et victoire par محمد إروان. هاد الكتاب vrai شباب، قريته، vrai تستحقوه، فيه des informations كيما يقول لك، راه هنايا كنز تاع كمال الاجسام، تستحقوه. والله vraiment. داير هاد الشهر normalement راه يبيعهم ب 80000، normalement غير هاد le mois de février. Alors c'est l'occasion، promotion، داير عليهم promotion، يبيعهم ب 80000. Alors اللي راه intéressé يشوف امور هاد الشهر ان شاء الله. اللي تاني intéressé toujours يقول لي، كونتاكتيني ون نزيفطو له le livre حتى للدار، ما كاش مشكل. Alors هذه هي، j'espère تعجبكم la vidéo. Comme toujours, j'aime et partage.